Order Caring Bar only at clairiere.in. BJP জিন্দাবাদ। Ang kisi sa norokni bwskango. আজকে বলছেন জনজাতির উন্নয়ন করবেন, জনজাতির উন্নয়ন। Puila ang sagri, oro o ano agio sabo sabo rwkha. Yak tisari di nungnai. Hambai. Jephuru nono Purabari o ano khobor rio. Jephuru nong parani twini somosya saio ano. Jephuru nongni parani lamani somosya saio ano. Norokni samano ani bwkhao narwgwi tongmaya, ang norokni logi logi phaiwi lama bwtwi khainai, twi bo jaga kainai hinwi ang naiphikha salsa, naiphikha lamai na. Boni bagwi amchaini takhuk tei bukhuk chwngno ang mono koboknani muchungo. Bwskang salo chini ADC haphang phainani bagwi thangwi tongo. Aboni bagwi se kunu sondeho kwrwi. O 14 ni 35 number booth o 221 voter, o 221 voter o asa khainai ang o jaga 221 voter o 221 voter no podo bubaro khlai hinwi ang thangkha. Karon o jaga dirgho bosor wngwi o Purabari no kebo sak nangya. Kwbangma bosor wngwi, kwbang kwbang bosor wngwi, 2018 ni swkang kebo parano naisik phaiya. Jokhon chini Bharatiya Janata Party government phaimani yagulo, o jagani block chairman ang ani maidhyome sorkarni chaitimung bai tini chwng norokno lama kaham khlai mano. Mwswk bai wngya khu. Oro submersible kairimani obo norok bektigoto bill mario. Bwskangni salo chini power phaimani yagulo nongo Purabari o jesa phano family tongthun ekta deep tubewell ang khlainai, ang tini ono khlainai. Deep tubewell ma khe norok tei current bill nangliya. O submersible no current bill mario. Aboni bagwi nong parani borokno ang belai khe bwkhao kosto nuk ma tongo norokni bagwi. Nong oro thangna jaga kwrwi, jaga kesep ma tonglaio. Oro no ekdom Gono bosti hinjago chini Debbarma bosti bisingo. Abo nongbo para hwnkhe Purabari, panchayat bisi hwnkhe Sombrom bisi, nongmo Sri Lanka hai se. Thik da? Yang Agartala sima phai sing kina tei nong para khainai. Nahar biti obosta. Karon yang tei lama khaina haphano jaga maya. Jaga mankhe to ang lama khlai rwthung. Jaga mayani karone chwng yang Lephunga tei hai se Kamalghat tei khe Lichubagan tei khe yang Nandanagar tei khe nong para hapai. Taphano nong para agi gari hapmaya. Nong para watwi himwi maya. U lama rok agi harpek drain train bai mwnam thang tongmaya. Abo kubui de sana sengra. Aboni bagwi nongni parani somporke ang kaham khe saimano. Asa khaio ang nono aswk bara kok sana nanglak, nor ano buji khna. Ani norokni kok je samano, norokni je demand khaimano, ang je puron khaimani, abo norok niche buji khna. Hai phano aswk bai wngya khu. Teibo develop na nangnai, sudu lama simiya, bektigoto income source na nangnai. Borokni income source tongna nangnai. Nok kaham na nangnai, lama kaham na nangnai, twi kaham na nangnai. He deba? Aboni bagwi o bwskangni ADC chongmari o 12 tarik o chini Purabari parani nono voter khub kom, komni bisingo phano thanai 2021 o oro BJP no lead, tabukbo thanai 2021 o, thanai 2021 o jebhabe vote wngo, taklaini vote bai onek horbesal. Karon rajano kebo hamjakya kwrwi, rajano jotono hamjago. Ang nijebo hamjago. Raja ekta chini bai kunu kisu khaiyani hinwi chwng rajani muktino chiklaima nugwi chini khayogwi rajano baksa baksa budi rohlai. Kunu ekta nang hinwi. আমি কি ঠিক বলছি বেগম? ঠিক নেই? O borok buji to bhalo. To a 2021 ni hai taklaini vote tei wngliya. Ekdom nischit. Boni bagwi norokno ang mano koinai, chini o bwskangni sal 12 tarik o kwthar salo norokni ekta ekta vote rang bai paina phano manthokya. 5000 rang bai ani para no hamya khaina bagwi ang phalai de. 10,000 rang bai ani para no hamya khaina bagwi ang phalai, ani vote no phalai de. 5 bosorni bagwi chwng vote right mani din sok makya tei koyek din. O koyek dino kwbangma dol hai no rang dulu phainai. Kwbangma dol hai 10,000, 5,000, o 5,000 rang koyek din chanai chwng 5 din. 5 din bai ani parani hamyano, ani parani lama hamya khaina bagwi, ani para develop tang phini ang naisinai, naigo bile. A biswas no ang narwgwino tongmo sao, nongni o jaga teibo development khaina tongkho, teibo lama kaham kaham khaina tongkho, teibo develop khaina tongkho. Tai nono ang o tini salamo, o nono kosol bisingtwi Tiprasa no jotoni hamjaknai sab saiman bo party. Tiprasa no jotoni hamjaknai BJP. Bahai khe Tiprasa no jodi no BJP hamjakya hwnkha khe rajani mungwi airport kha hai tongo. Raja tei Tiprasa o lisu bagano no para gana Sachin Debbarma rwchap kwrwng bini mungwi kaisa statue rwchap kwrwng able. Bormora no hathai kotor salam rikha. Chini risano sonman rikha. Teibo sonman rwi tongo kwrwng kwrwng. Tai chini Bharat borshoni joto sai award kotor chini borokno 2018 pore kwbangma prai aat jon hai sonman rikha. Padma Shri. Obo aide obo samung kya. Boni bagwi amchaini takhuk tei bukhuk song, norok bwswkni salo buini kok kunu khnayawi Modi jino naisigwi Bharat no chao tongnai chini Narendra Modi jini dol no naisigwi, chini Manik Saha jino naisigwi, chini abo double engine kam kori tongo chini rajyo o. Tabuk jokhon ADC siyok phaisinai, phaimani yagulo tinta engine khaiwi jokhon kam khlaino naithok, tongthok, development, bobo hai khe thang, no sai manla. Aboni bagwi chwng a jorano naisingjak. Hwnkhe ang tei bai kok saliya, bwskangni sal jotono 12 tarikho o amchaini takhuk bukhuk songno koijao, nono parani bagwi uansugwi 12 tarikho jotono poddo bupharo vote riwi o 14 ni 35 number booth o ano kwplai khlai rwnai hwnwi asa biswas narwgwi ani kisisa kok samani orono mwthai rwkha. Jotono hambai, Bharat Mata ki jai.